le lapin qui plantait des étoiles. Il était une fois, dans une vaste forêt aux 1000 couleurs, un petit lapin au pelage doux comme un nuage. Il s'appelait Léo et vivait paisiblement sous un grand chêne, entouré de ses amis les oiseaux, les écureuils et les lucioles. Chaque soir, il aimait lever les yeux vers le ciel et admirer les étoiles scintillantes, ces petites lumières qui faisaient danser la nuit. Mais un jour, quelque chose changea. Alors que le soleil disparaissait à l'horizon, Léo s'installa dans une clairière, prêt à regarder le ciel comme à son habitude. Pourtant, il fronça le nez, perplexe. Là où il s'attendait à voir un firmament illuminé de 1000 feux, il ne trouva qu'une voûte sombre et vide. Seules quelques étoiles brillaient faiblement, comme si elles luttaient contre l'obscurité. « C'est étrange. Il y avait plus d'étoiles hier soir, » murmura-t-il. Inquiet, Léo se mit à bondir à travers la forêt, cherchant des explications. Il croisa bientôt son ami Hugo, un hibou sage qui veillait sur les bois. « Hugo, as-tu remarqué? Les étoiles disparaissent !» s'exclama Léo en levant les oreilles. « Ouh, oui, je l'ai vu. Et ce n'est pas la première nuit que cela arrive. Chaque soir, il y en a de moins en moins. » répondit le hibou d'une voix grave. Le cœur de Léo se serra. Il adorait les étoiles. Elles illuminaient la nuit, guidèrent les voyageurs et faisaient rêver petits et grands. Mais pourquoi disparaissent-elles? Qui pourrait nous aider? demanda-t-il. Peut-être que le vent le sait. Il voyage partout et entend tous les secrets. Suggéra Hugo en hochant la tête. Déterminé à trouver des réponses, Léo remercia son ami et partit à la recherche du vent. Il traversa les hautes herbes, sauta au-dessus d'un ruisseau scintillant et grimpa sur une colline où l'air était plus vif. Là, il ferma les yeux et laissa le vent caresser ses longues oreilles. « Ô grand vent, peux-tu m'entendre? Je cherche à comprendre pourquoi les étoiles disparaissent. » appela-t-il. Un souffle doux lui répondit, faisant danser les feuilles autour de lui. Puis, une voix mystérieuse murmura. « Petit lapin au cœur pur, les étoiles ne disparaissent pas. Elles s'éteignent car personne ne s'occupe plus d'elles. Comme les fleurs, elles ont besoin d'être plantées et choyées pour briller dans le ciel. » Léo ouvrit grand les yeux. « Plantées? Mais comment fait-on pousser une étoile ?» demanda-t-il émerveillé. Le vent soupira doucement, comme s'il lui confiait un secret précieux. Il existe des graines d'étoiles, mais seules les âmes sincères peuvent les faire éclore. Je vais t'aider à en trouver, mais tu devras aussi chercher l'aide des lucioles. Elles sont les gardiennes de la lumière et connaissent le rituel pour faire naître de nouvelles étoiles. Léo sentit son cœur s'emballer. Lui, un simple petit lapin, pouvait-il vraiment faire revivre le ciel nocturne? Il se secoua et redressa ses oreilles, avec détermination. « J'accepte cette mission. Dis-moi où je peux trouver ces graines d'étoiles. » Le vent rit doucement, soulevant un tourbillon de feuilles autour du lapin. Puis, il souffla sur la colline et fit apparaître une poignée de minuscules graines scintillantes dans l'herbe. « Voici les graines étoilées. Mais souviens-toi, les planter ne suffira pas. Tu auras besoin de l'aide des lucioles et d'un vœu sincère pour qu'elles s'élèvent vers le ciel. » Léo ramassa délicatement les graines et les serra contre lui. « Merci, noble vent, je ne te décevrai pas, » déclara-t-il avec un sourire. Le vent se contenta de souffler une dernière brise chaude avant de disparaître dans la nuit. Le petit lapin savait désormais ce qu'il devait faire. Sans perdre un instant, il descendit de la colline et se dirigea vers la clairière où dansaient les lucioles.
L'aventure ne faisait que commencer. Mais dans son cœur, une nouvelle étoile venait déjà de s'allumer. Léo serrait précieusement les graines d'étoiles dans ses petites pattes, alors qu'il avançait à travers la forêt assoupie. Le vent lui avait révélé un secret incroyable. Les étoiles pouvaient être plantées comme des fleurs. Mais pour qu'elles brillent à nouveau dans le ciel, il devait trouver les lucioles, les gardiennes de la lumière. La nuit était calme. Seule la chouette Hugo ululait doucement au loin. Léo avançait avec prudence, suivant le sentier lumineux laissé par quelques rares lucioles qui voltigeaient autour des arbres. Où pourrais-je les trouver toutes rassemblées ? Murmura-t-il en observant le ciel toujours aussi sombre. Soudain, une lueur scintillante attira son regard. Plus loin, près d'un étang bordé de roseaux, des centaines de petites lumières dansaient dans l'air, comme une mer d'étoiles flottant entre les arbres. C'était un spectacle magnifique. Le lapin s'approcha doucement et s'éclaircit la gorge avant de parler. « Bonsoir, chère Luciole. Je m'appelle Léo et j'ai besoin de votre aide. » Les lucioles cessèrent de tournoyer et l'une d'elles, plus grande et plus brillante que les autres, s'avança. « Bonsoir, petit lapin. Que viens-tu chercher parmi nous ?» demanda-t-elle d'une voix cristalline. Léo prit une profonde inspiration. Le vent m'a confié ces graines d'étoiles. Il m'a dit que les étoiles du ciel disparaissent parce qu'elles n'ont plus personne pour les faire pousser. J'aimerais les planter, mais je ne sais pas comment faire. Il m'a dit que vous seul détenez ce secret. Un murmure parcourut l'assemblée des lucioles. La grande luciole réfléchit un instant avant de répondre. « Ce que tu dis est vrai. Les étoiles doivent être cultivées avec soin. Mais planter une étoile demande plus que des graines. Il faut de la patience, de la lumière et surtout, un vœu sincère. » Léo hocha la tête, absorbant chaque mot. « Je suis prêt à apprendre. Dites-moi ce que je dois faire. » Les lucioles formèrent un cercle autour de lui, illuminant doucement la clairière. La grande luciole expliqua. « Pour faire naître une étoile, tu devras d'abord creuser un petit trou dans la terre et y déposer une graine. Ensuite, il faudra l'arroser avec une goutte de rosée pure. Enfin, tu devras lui murmurer un vœu sincère. Si ton cœur est pur et ton souhait véritable, la graine poussera et montera jusqu'au ciel. » Léo écarquilla les yeux. C'était une magie délicate, presque un rituel sacré. « Je comprends, » dit-il avec émotion. « Mais où puis-je trouver la rosée pure ?» La grande luciole sourit. « La rosée du matin est la plus pure. Lorsque l'aube viendra, nous t'aiderons à la récolter. En attendant, repose-toi. Demain sera un jour important. » Léo remercia chaleureusement les lucioles. Son cœur battait d'excitation. Il était sur le point d'accomplir quelque chose d'extraordinaire, ramener les étoiles dans le ciel. Alors qu'il s'allongeait sous un grand chêne, bercé par la lumière des lucioles, il ferma les yeux en rêvant aux étoiles qu'il ferait bientôt renaître. Aux premières lueurs de l'aube, Léo ouvrit les yeux. Une douce fraîcheur enveloppait la clairière et sur chaque feuille, chaque brin d'herbe, scintillaient des perles de rosée. Les lucioles l'attendaient déjà, voltant autour de lui, avec une lueur joyeuse. « Il est temps, petit lapin. La rosée du matin est prête. » dit la grande luciole en se posant sur son museau. Léo se leva d'un bond et observa les gouttes translucides qui brillaient sous la lumière naissante. « Comment vais-je les recueillir ?» demanda-t-il. La grande luciole agita ses ailes et appela ses sœurs. Ensemble, elles guidèrent Léo vers une large feuille de nénuphar où la rosée s'était accumulée
en une petite flaque scintillante. Plonge tes pattes avant doucement et laisse la rosée t'imprégner. Elle portera ton vœu jusqu'aux étoiles. Expliqua la luciole. Léo hocha la tête et, avec précaution, trempa ses pattes dans la rosée fraîche. Il frissonna légèrement au contact de l'eau pure. « Maintenant, nous allons planter la première étoile », déclara-t-il avec détermination. Les lucioles l'accompagnèrent jusqu'à une petite clairière dégagée. Léo s'agenouilla et creusa un trou dans la terre, avec ses pattes. Puis, il sortit l'une des précieuses graines étoilées et la déposa délicatement dans le sol. Il leva les yeux vers la grande luciole. Et maintenant vient le moment le plus important, Léo. Tu dois murmurer un vœu sincère, un vœu qui vient du plus profond de ton cœur. Ce vœu nourrira la graine et lui donnera la force de grandir. Léo prit une grande inspiration. Il ferma les yeux et posa doucement ses pattes humides, de rosée, sur la terre fraîche. Je souhaite que les étoiles reviennent briller dans le ciel pour que la nuit ne soit plus sombre et que tous ceux qui les regardent retrouvent l'espoir, chuchota-t-il. Un silence magique s'installa. Puis, soudain, la terre sous ses pattes se mit à frémir. Une fine lumière dorée s'échappa du sol, enveloppant la graine. Peu à peu, une tige lumineuse en sortit et s'éleva dans les airs, grandissant à une vitesse incroyable. Léo et les lucioles levèrent les yeux, émerveillés. La tige s'allongea encore et encore, jusqu'à percer la couche de nuages et disparaître dans le ciel. Quelques secondes plus tard, une nouvelle étoile brilla au-dessus d'eux, scintillante avec éclat. « Ça a marché !» murmura Léo, ébloui. Les lucioles éclatèrent en applaudissements lumineux. « Tu as réussi, petit lapin. Une nouvelle étoile est née grâce à toi. » Léo sourit, mais il savait que son travail n'était pas terminé. Il avait encore beaucoup d'étoiles à planter, avant que la nuit retrouve toute sa splendeur. Et il était prêt à continuer, avec l'aide de ses précieuses amies. Pendant plusieurs nuits, Léo continua son merveilleux travail. Avec l'aide des lucioles, il récoltait la rosée pure chaque matin, plantait les précieuses graines étoilées et formulait des vœux sincères. À chaque fois, une tige lumineuse s'élevait vers le ciel et une nouvelle étoile venait illuminer la nuit. Peu à peu, l'obscurité qui avait envahi le firmament s'effaçait, remplacée par une douce lumière scintillante. La forêt n'était plus plongée dans le noir. Les animaux pouvaient à nouveau se déplacer sans crainte, et les voyageurs retrouvaient leur chemin sous la lueur rassurante des étoiles. Un soir, alors que Léo observait le ciel, une larme de joie brilla dans ses yeux. « Regardez, le ciel est presque comme avant !» souffla-t-il. Les lucioles voltèrent joyeusement autour de lui. « Oui, petit lapin, grâce à toi, la nuit a retrouvé sa lumière. Il ne manque plus qu'une dernière étoile. » dit la grande luciole. Léo hocha la tête, déterminé. Il creusa un dernier trou, plaça la dernière graine étoilée et la recouvrit délicatement de terre. Il plongea ses pattes dans la rosée, ferma les yeux et murmura son ultime vœu. « Que cette étoile brille pour toujours, afin que jamais plus la nuit ne soit privée de lumière. » Une dernière fois, la terre frémit et une tige dorée s'éleva majestueusement vers le ciel. Tous les animaux de la forêt levèrent les yeux, fascinés. Puis, un éclat illumina le firmament et une nouvelle étoile apparut, plus brillante que toutes les autres. Un murmure de joie parcourut la clairière. Les hiboux ululèrent, les oiseaux chantèrent, et même le vent souffla doucement, comme pour féliciter Léo. La grande luciole se posa sur son museau et lui adressa un sourire lumineux. « Tu as accompli quelque chose d'incroyable, Léo.
grâce à toi, le ciel brille à nouveau. Le petit lapin rougit, touché par ces paroles. Je n'aurais rien pu faire sans vous. Vous m'avez appris que chaque étoile a besoin d'être choyée, comme une fleur. Les lucioles hochèrent la tête. Oui, et souviens-toi, petit lapin, même dans l'obscurité la plus profonde, il suffit d'une lumière pour raviver l'espoir. Léo sourit en regardant une dernière fois le ciel scintillant. Son cœur était empli de bonheur. Il savait que désormais, les étoiles continueraient de briller pour tous ceux qui levaient les yeux vers elles. La morale de l'histoire. Même dans les moments les plus sombres, un petit geste de bienveillance peut ramener la lumière. Il suffit d'y croire et d'agir avec sincérité. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!